Saktuhan mo yung dalag. Puyo daw, puyo. Puyo put. Tang. Gandang hagis sa Lordo eh. Kuha na yung agis. Isda na lang hindi. Meron. Oy, meron. Ayun, nagkisi-kisi. Pati ito, bumalik. Yan. Hindi yan, iba yan, kanina yan. Dami oh. Dami oh. Idol. Release. Dami yan. Pabisi. Said hi coming from Santiago Garcia Perez. Shout out all. Please share our live stream Tatlo, apat. so you can help me grow my channel. Ay, ibang klaseng isda yan. Ibang klaseng isda yan. Talangkan tapang. Di ba ukot? Baka ukot yan. Kapi. Or, Talangka sa amin to na. yung green no. Ito masarap to pre. Ito may talangka pa oh. Green talangka. Oh, 300 na tayo mga lodi. Said hi coming from Alex Paranidis. Ayan, shoutout po sa ating lahat mga lodi. Squirrel. Kapi. Ito, sarap. Ang ganda nito oh. Kabisi. Kabisi, kilaw. Kilawin to. Kilawin. Kinikilaw namin yan. 27 na tayo mga idol. Wow. Saan lalagyan?